O ini na pu ing kuwentu ning Angeles, 33 lang barangay keti lungsud. Agpang king istorya at kasalesayan, ing lungsud Angeles, kulyat ing lagyu na, ing marakal-dakal a banuang milabas, tanam kukulate, karin pelagyu re, kalabas ding dakal a pamanokupa deteng Amerikanung dayuang dinatang. Ing mesabing balen, ya pin ing Angeles, melaus ya mu rin, meging lungsud iti king pamagsiyasat ning lungsud Angeles. Kabud migluid ya king 10 banua, king pamaglaganap niting teknolohiya, dakal mengayaring dalan a modernu, at ing kalakalan ampong pamaglipat ring dalan at highway, ing memie santingan at ing industriya, ing muebles a ratan, iti mekilala ing mesabing lungsud, ing lungsud Angeles, keti lalawigan, primerung klasi yang lakan balen keti mabilug Pampanga, ing kakung amanuan, malapit ya king Clark Air Base dati iti, ngeni malista mu keteng pisasabian, banggitan ta la ring Barangay Angeles, iting lakan balen, Angeles ing aus, 33 reteng kayang baryu. Umpisan ta no pung sabian reng barangay, agpang keng kareting pamituki-tuki. Barangay Anunas, mika 40 taun ya, bantuk ya wood carving at muebles a ratan. Iting Agapito del Rosario naman, atyu ya pu iti kantu ning Bugallon, kaybat Balibago, atyu la pu keti bantuk Fields Avenue, sugal a casino, lakwat yan ta ne man, Barangay Kapaya, kaybat daglus tamu ing Claro M. Recto, dalanan ta ne rin ing Barangay Kawayan, kaybat ituki te ing Barangay Kutkut, pasyalan ta ne man ing Barangay Cutud, karin kantu dau ya pu mitalakad, kaybat Lourdes Northwest at Barrio Lourdes Sur, Barrio Lourdes Sur East, lagyu la ngan Lourdes. Silipan ta ne man Barrio Malabanias, sasakupan ne rin ing SM City Clark, iting Barrio Margot at Barangay Mining, makasakup la ring lungsud ning Angeles. Magbalik tang bagya papunta keng Pampang, atiu ya pu keti Pampang Public Market. Durumdungan ne pu ospital ning ona, atyu ya rin keti ing National High School, Ing Barangay Pandan at Pulung Maragul, kayabe la naman keti Lakan Balen, Baryu Pulung Bolu at Pulung Kaputut, Baryu Salapuran, Barangay San Jose, bisita iglesia tana keta Apu, makasakup ya iti Baryu San Nicolas, Santa Teresita, at Santa Trinidad, Baryu Santo Cristo at Santo Domingo, tara keng poblasyon ning Santo Rosario, atyu ya pu keti ing Holy Rosary, pisambang maragul keti king Angeles at pipagaralan, bantug Holy Angel. Diretsu tana pu ing sapalibutad, kaybat taglus tana Baryu Sapang Bato, malapit ya iti ing Clark Freeport Zone, papunta ne iti ing Hot Spring Porac, ing Ninoy Aquino, yapin ing Marisol, kaybat Baryu Amsik at Barangay Tabon, at ing talwing dili, Virgen de los Remedios, yapin nangan reti, baryu ning Angeles.